pijar wijar along le alam kia puthak comment tu lo ki jut po Karbi arat akar inai pulote Karbi anglong arlo aron repin pen nang ke do thip ke be ke che aso to maphan tharle vek nang ji pusi ong dung ham phanga song atom pen lam the chepak lang pon rin ti ma ke hai banana putu bang ke pijar wijar along le long ma ke te ke be so ke lang hoke ne me hang na thek ke lang lang le me hang thek ma thek ke le dum ka tu gani Lapen Karbi anglong autonomous council pen sitami pijar along le along abang ke tar bang theksi tar dam lo tang te pini arni kopia posi KAC pen tharle pon pe rek lo puta rada tum pen chethan pon laso ajok kedam tang sengkan pen pijar wijar along le aputhak along nang che song si wang bom lo lapen non head jong dipu arong sopi Don Bosco school atheng nu along KSA KSYC atum achu che soi long si king of Alex sendel pen amihang chetheng chiru char na pen pijar wijar along le aputhak che song pon Area ini Karbi boleh diberitahu tentang sampai. Kini elong le pelang ibi kita nak porta ini silat kedoreke. Karbi ini sorga bate thoranga bate Karbi ini Karbi bate tentang sendal mereka sampai. Laso kache song pen ajok lit song rong phar la pen ki ari sang ho tumaphan Korkanthi constituency ke parlupon Phong birik pathu oklam along public interaction amai pi along pijar wijar along li aputhak kache song asong ja tumaphan kapang cha mati ani hu kachiri pu MLA Dorsing Ronghang lam the ke jaya puthak social media chatai long pur chodot anpin lo senel la ki senel la pu te the rengang jang ma proses ang gedang langsung ke lagi ni texel atu masaya lagi la ma ke ana man ga toy awal hapa aman apa coy tak tadi pulau dante ani uci dulu mak kali ke pangcam laso jok patowe apor hut lit song rong phar la pen ki ari sang ho tumpen MLA Dorsing Ronghang ame phi sitami kai pono lapen lapuson apor hut Karbi anglong West Karbi anglong BJYM lapen mohila morcha tumpen kedam tang arni dipu arong sopialong pijar wijar along le aputhak lit song rong phar la pen ki ari sang ho tumpen kache song asai ke deng pon chokchi lit song rong phar ki Karbi akhai aman ke jor abang thulo pura patowe ajo apor lit song rong phar ame phi sitami kai bono tangte nona por hut langdam sina pijar wijar along le aputhak Karbi hijan angbong si kachipu tot kachipu sit kache sorsa ame phi kache kai se roisi nangman delo lasi Dorsing Ronghang go back lit song Ronghang go back to penle pijar wijar along le eviction unji lapukali puta social media chatai long rada tumpen lamthe chepak lang pon rinti tangte comment tu apor hut si pijar wijar along le arlu aron repin pen nang ke do ke be ke chi aso to maphan ke tharli po mate tharli le det po lake mo apor si ethan po news desk report Karbi Live